Sesiphakathi kwiindaba zethu ngolurhatya njengesiqhelo ndaba nositolikela ngolwimi lwezandla ukuphumza sikhumba potani mawethu nangamanqaku ankqankqeza phambili. You have given us an opportunity to go play overseas 90% of the squad of 1996. Uchazwe njengethandazwe wayesakuba ngumqeqeshi bafana uClive kwinkonzo yakhe yomngcwabo. Kulumkiswa ngezinye izantyalantyala zemvula eKapa eNtshona Koloni. That feeling of disappointment is really gone and we can look forward to the DStv Premiership. Kwezemidlalo iCape Town Spurs ayikwazi ukulinda de iqale isizini entsha yePSL. Owayesakuba ngumqeqeshi bafana uClive uchazwe njengethandazwe belizijule ijacu kuphuhliso lwebhola ekhatywayo. Lokabhaka obekwe kwikhaya lakhe lokugqibela namhlanje kwinkonzo ekhethekileyo yaseburhulumenteni yephondo nebibanjelwe eThekwini kwiphondo laKwaZulu-Natal. Umfi uBhaka nowakhokelela iqela lebafana kwimpumelelo yendebe yeAFCON ngo-1996 soleke kwimpelaveki ephelileyo emva kwengulo ende eneminyaka engama-78 ubudala. God bless life. Thanks. Ibengumbo nomxesibe lonke icandelo lezemidlalo lizokugqwala emswaneni lisithi ndlela ntle kulempondo zihlanjiwe womqeqeshi. Usapho luthi esisambakanya sesithonga sihlabanisele ecabangweni kwaye bengalulanga kwaphela nanjengoko lokabhaka ebengena ephuma esibhedlele kule minyaka edlulileyo. It wasn't a great last couple of weeks and days building up to his passing on Saturday morning. So yeah, it's been tough for the family. Uninzi lwabadlali bebafana abaphumelela iAFCON ngo-1996 bebeyizimasile lenkonzo bambi khange bakwazi ukuzibamba inyembezi. A mentor, a fatherly figure that at any moment in time could not only solve your football problems but also solve your domestic problems. You have given us an opportunity to go play overseas 90% of the squad of 1996. You were a good husband, a father and a grandfather, and you were like a father to us. For Clive Barker, it was always family first and football second. And that's what it was. It was family in camp, and that's what he brought to the camp. And one thing I'll always remember about Clive is how he took the time for every single person. So umongameli weSAFA uGqirha Danny Jordan umathulele umnqwazi lokabhaka watsho esithi wayengengomqeqeshi nje kuphela koko wayengutata kubadlali. Clive started building a family, and you can see the concept of a family and then the concept of a united team. And you see this concept of family in the 1996 team. Zonke ke izithethi zivumelene ngamxhelomnye ukuba lo kabhaka ushiya umqela ongenakuze ulibaleke kwimbali yeqela lebafana. uClive Barker ushiya ngasemva kulomhlaba umagadahlabayo ngameva nenkunzane unkosikazi wakhe, abantwana kwakunye nabazukulwana. Yanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Abenkonzo zeMozulu bakhuphe isilumkiso sokuba sazawuqhubeka nokuna imvula ezinkulu ezibangela impuphuma kwisixeko saseKapa neziphaluka eNtshona Koloni. Esi silumkiso sikhutshwe emva kokuna kwemvula engenasiqabu ebangele ukugcwala kuchitheka amadama nemilambo kanti neendawo ezihlala abantu zichaphazeleke kanobom kodwa bengekabikho mntu uswelekileyo. Abahlali bavuke sele ingunogumbe izantyalantyala zemvula zibangele impuphuma ezingumangaliso. Izindlu nezithuthi ezindleleni zithe gabhu emanzini ngelixa eStellenbosch kusiphuke imithi. Minyaka le ebusika iyaxhaphaka imvula ekhatshwa yingqele eqhaqhazelisa amazinyo kwisixeko saseKapa. Abahlali bathi umasipala akayilungiseleli le meko ngokuthi afakele imibhobho esemgangathweni ehambisa amanzi batsho betyhola amagosa nangorhuqa inyawo xa ibizelwa undonakele obangelwa zezimvula. Throughout Khayelitsha, Philippi, Kraaifontein, people have been sending
reporting these floods, but nothing has been happening. We have people working, and there's a couple of things that we do. Where there's no stormwater system, we provide storm bags, sandbags, and milling and to dry out areas. We have pumps in those places. Kulindeleke ukuba ziqhubeleke nokugalela izangyongyo zemvula de kube impelaveki eNtshona Koloni. We are still anticipating a lot of rainfall today over the western provinces, especially over the Cape Metropole and Winelands areas. But we're going to see a drop from the evening to tomorrow, where there's going to be a break in terms of the rainfall. Abantu abachaphazelekileyo bafuduselwe kwiholo yoluntu okwangoku. Masive izimvo zenu ngezimvula zibangele impuphuma kwisixeko saseKapa neziphaluka eNtshona Koloni. Sisengxakini msasazi apha eKapa, ndilapha emfuleni mna njengangoku ndisemsebenzini ndine-rainsuit apha, awukwazi uyikhulula ngoba ithi qaphu nje kancinci ephinde ibuye. Ulala unexhala funeka ukukhongozele ngezitya phezu kwebhedi. Akho nendawo leyo nyathela apha ekuseni xa ndivuka namhlanje kugcwele yonke ngamanzi. Le mvula kokulonyaka isiphethe kakubi, yona ndiyayibona futhi sezaqhubeka ingathi uJuni le uyawuphela noJulayi yaqala. Ndilapha eBellville ngoku nam apha emsebenzini. Anophuma kwam zawuphuma ndihambe ndiyokhwela itrain, andanza kanjani esitishini akusanethi. Nomkhukhu wam phaya eGubulethu uyagxagxaza imvula iyatsho noba ndizawufika kunjani. KuFacebook uSindo kuhle Lindophe ehlathini uthi yomsasazi kubi kakhulu kule yam indawo yamatyotyombe eFranschhoek, umsinga wamanzi ungena ngentla uyophuma ngezantsi, kubi kakhulu, sonakalelwa nayifenitsha, imimoya iphaphathekisa amaphahla kubi. Ulungani Mission Cele uthi kunzima kwakuhamba lapha, simosheke kakhulu, amanzi angena nasezindlini kwampahla, imanzi nte. Masibulele Mvityo uthe yam indlu ndivuke i-swimming pool ithe yiba ngamanzi indlu yonke, akho nendawo le yonyathela ekitchen, siphila ubomi bentshontsho kule Franschhoek. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Ivuliwe inkqubo yokufaka izicelo zonyaka ozayo zokufunda kusetyenziswa ubuxhakaxhaka bale mihla kwiphondo laseGauteng. Umphathiswa wezemfundo ephondweni uMnumzana Matomi Chilwane uthi lukhona utshintsho kule nkqubo kulo nyaka njengoko yenziwe ukuba abazali bangafumani bunzima ukufaka izicelo. Ngabazali abangama-60 ababhalise abantwana babo abaza kufunda ibanga lika-Grade 1 no-Grade 8. Kwiyure nje yokuqala kuvulwe inkqubo yokufaka isicelo sokufunda sonyaka ozayo yobuxhakaxhaka banamhla yeSebe lezeMfundo eGauteng. So we can assure parents that all you need is an internet, access to connectivity, then you are fine, you are ready to go. Sele iyiminyaka 8 isebe laphehlelela le nkqubo, umphathiswa wezemfundo kweliphondo uthi nonyaka nje baguqule ikhasi ukwenza izinto zibe lula ebazalini abafaka izicelo. The first thing that we improved is bandwidth, ability to manage the applications per minute. I said we've improved it to about 50,000 applications per minute. So as you can see, we have not even gone close to the capacity of that system. As we have gone to 60,000 in an hour. So that shows that that aspect has been efficient. Isebe lithi lizilungiselelele ngokwaneleyo ukwamkela abazali kumaziko ohlukeneyo nezikolo. Le nkqubo iza kuvalwa ngomhla we-14 kwinyanga kaJulayi. Kudutyulwe kwasweleka abarhanelwa abahlanu nabayamaniswa neziganeko eziliqela zolwaphulo-mthetho eMarian Hill eThekwini KwaZulu Natal. Iingxelo zithi kudala eli qela lamadoda libekwe phantsi kweliso lamapolisa emva kokubona ukuba ayalandelwa ngamapolisa athulule ngeembumbulu nalapho amapolisa aye azibuyisa zitshisa. We acted on intelligence about the whereabouts of the suspects who we've been looking for some time. And when their vehicle was spotted, we reacted quickly. We came here. We announced our presence, that we are the police. Pull over.
as we're supposed to do anyway. The suspects, instead of obeying the instructions from law enforcement, they opened fire at the police. And when you do that, you are inviting trouble, because no police officer deserves to die in the line of duty. We had to do what we had to do. You shoot at police, you expect us to shoot back. And after the shootout, 5 of them were gunned down. Imeko isemaxongo kwidolophu yaseCarolina eMpumalanga okukuze emva kokuba abahlali bengene ezitalatweni beqhankqalazela unikezelo lweenkonzo oluqhwalilayo batyhola umasipala iChief Albert Luthuli ngolawulo olugwenxa ukuqeshana ngokuzalana. Bakwathi umasipala ubulele unikezelo lweenkonzo ngokwenza njalo. Simo simandondolwane elokishini silobela enzaweni yaseCarolina kulandzela ukuthi kucubuke umbhikisho lomayelana nekwetfulwa kwetinsita. Takhamuti letitfukuthele tivala umgwaqo longena kuleli lokishi tikhala kakhulu ngekuthi masipala weChief Albert Luthuli ucishe gezi kuletinye takhamuti. We felt that it is unfair because it doesn't allow municipality ukuthi akhathele abantu electricity without informing them. Even the councillors were not even aware ukuthi on Monday kuzoba nalento yokuthi they will be cutting electricity for community. Masipala uthi ucishele labo labafake gezi ngalokungekho emthethweni. Kanti-ke kusenjalo sodolobha Denkosi uthi masipala ubeke imali lengetulu kwa-100 million wamarandi kude kwetfulwe imiklamo lehlukahlukene yekuletha tinsita enzaweni yaseCarolina. As far as we are concerned with the municipality, this is an ongoing program. We are not only disconnecting at Carolina, we are disconnecting everywhere where we are supplying electricity. This is for the purpose of revenue generation and also for the purpose of easing the grid. Takhamuti taseCarolina tithi titawuchubeka nalombhikisho ngemsombuluko uma tikhalo tato tinganakwa. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eCarolina eMpumalanga. Unjengele Godfrey Libia oyinhloko kwicandelo loOkhetshe uthi bawunika inqwalasela umba ongezityholo ezimcela kuba afumbathisa amagosa athile uadvocate Busisiwe Mkhwebane. Unjengele Libia ukuthethe oku ngethuba esithi thaca ingxelo yekota yesine yelicandelo ePitoli namhlanje ukuzawuthi ga ngoku sele bephande babamba ngempumelelo kumatyala ngaphezulu kwe-700. Etandalazisa indima esele beyigangathile, unjengele Godfrey Libia uzingomba isifuba ngelithi basebenzile belicandelo loOkhetshe ngenxa yenani eliphezulu lezophula imithetho asele bezinqakule zavela enkundleni bambi sele begwetyiwe ngamatyala ohlukeneyo. Ukwathe basawuqwalasela umba osandula kufakwa kubo nalapho uadvocate Busisiwe Mkhwebane etyhola amagosa athile urhulumente ngokufuna ukuba awafumbathise khona ukuze iphelele emoyeni ikomiti echophileyo ephonononga ukuba ukaMkhwebane ukulungele kusini na kuba ngumkhuseli woluntu. We are investigating the complaint that has been lodged by the public protector with regard to the allegation of corruption. That matter is being handled by our Gauteng DPCI. Ulebele ngelithi bebambisene negunya abantu lezotshutshiso bawuphethe nomcimbi ochaphazela ifama iphalaphala kamongameli Cyril Ramaphosa. Abantwana besikolo samabanga aphantsi Goza Primary eFreedom Park eSoweto eGauteng babonelelwe ngeEdesika esebenzisa isola eziphathekayo nabaza kugoduka nazo bazisebenzise naxa besemakhaya. Eliphulo kuqinisekisa kuba abafundi bayakwazi ukuqhubela phambili nezifundo zabo phantsi kobunzima bukacimicimi. So the MyDesk actually started out as my high school science project when I was 16 years old. My dad and I were actually sitting and watching the news and seeing a segment on children that do not have desks at school, and they were writing on cold concrete floors. So I further researched the need for desks, and in South Africa alone, according to UNESCO, there are 3 million children at school without desks. Namhlanje inkampani MyDesk nezinye zibonelele isikolo samabanga aphansi esitsala nzima ngeli xesha locimicimi wombane ngezidesika.
Le indlela yakhe yokubhiyozela inyanga yolutsha. Inqununu ebambeleyo kwesi sikolo ithi ezidesika ziza kuba likhubalo kubafundi ukubancedisa ekwenzeni umsebenzi wabo. Most of the learners, they need this. It was very difficult for us to choose which learner to get and which one not. Owethu Mathebula ngomnye wabafundi abaxhamleyo. Abazali basiqhwabela izandla esisenzo. It helped me so much because I can write on it and I love writing on it and I can focus and I can read and draw. Itafula like liyamsiza esikhathini liyam-encourage kahle kahle ngoba into elona ni angajwayela nguyenza uyabona lento le so makabuya nje into ayicabanga nje ukusahlale kule tafula leli. Otitshala besikolo iGoza babulela umnikelo wetafile zesola ezithwalwa njengengxowa zesikolo kwaye bathi ziyanceda ekunciphiseni ingxaki abajongene nazo besisikolo esinabantwana abangathathi intweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguZola Sholwana eFreedom Park. Make sijonge imalike kuba zivale ziqhube njani namhlanje. Town Spurs adlala kwi-DStv Premiership kwisizini ezayo emva kokuphumelela i-playoffs e-PSL okuze emva kokuba eliqela lika-Sean Bartlett libambene ngeqanda amacala ne-Maritzburg United kumdlalo wokugqibela we-playoffs bubanjelwe kwibala iHarry Gwala eMgungundlovu phezolo. Ukuya kulo mdlalo i-Urban Warriors bezidinga nje ipointi enye khona ukuze zizibekele indawo kwi-DStv Premiership kule sizini zayo ngelixa iMaritzburg United yona ibidinga impumelelo. iMaritzburg United nebidlalela kowayo izikhuphe zonke ezisemgqubeni ikhangela inqaku naphantsi kwezicithi kodwa yama iCape Town Spurs yegomololo kwade kwasekugqibeleni. And our players have really worked hard. I've got to thank management, I've got to thank my technical team, the players. Everybody's done extremely well this season. Inhliziyo bezigcadwe nkqiyo ke kwiqela leCape Town Spurs kwaye eli qela lisakwazi ukulinda nanjengoko liza kudlala kwi-DStv Premiership kule sizini zayo. We were disappointed on last day, but at the end of the day we achieved our goal and now we can, that feeling of disappointment is really gone and we can look forward to the DStv Premiership. Liduma elingophiyo ke eli kwiMaritzburg United nanjengoko yehlile kwibhola yamakhwenkwe amakhulu ePSL isiya kumgangatho ngezantsi weMutsipe Foundation Championship kwisizini ezayo. Thabile Makhaphela, Mamthembu selengqangile neMozulu. Inkosi kakhulu kuwe mamqwathi apho ezindabeni ndiyakubulisa mzonzulo ekhaya ndikwamkela kaloku apha ke edesikeni yeMozulu igama lam ke ndikuthabile uMamthembu uqonde nongoza mna ndikwakwamaKhaphela nansi ke bethuna iMozulu. Sifuna kodwa ngaphaya emonke umdantsane empuma Koloni ko-20 degrees wamathontsi emvula phaya ngomso kanti le meko ke bukela irhafara ke naphaya kogqibeka neziphaluka ngaye futhi la 20 degrees noko qaqa yena esazolo nje kamandi. Yona ke imeko phaya eFree State eBloemfontein ku-15 degrees okhatshozela izulu lemimandi phaya yonke la minya ngomso kanti kube bufana ke emzonsundu naphaya koSasolburg ko-16 degrees naye esacwengile. Ukanti yona imeko phaya kwakhona eRhawutini eJohannesburg eRandburg naseSoweto ko-16 degrees okuxole nje kamandi phaya ekuseni ngomso kanti kuyafana mbukela apha ekhaya eVereeniging ngaye kwakhona la 17 degrees. Hamba namsijonge kwakhona phaya KwaZulu Natal eThekwini ngamashumi kuphela akuxole kamandi phaa ngorhatshela ngomso kanti loo meko futhi isenjalo eMgungundlovu ko-19 degrees osazolileyo. Mbukelo wami yona imeko phaya eLimpopo ePhalaborwa ngamashumi nesithandathu okuxole nje kamandi phaya kwasekuseni ngomso kanti kuyafana kwakhona kasijonga phaya koPulukwane ko-23 degrees osazolileyo. Yona ke imeko kwakhona phaya eMpumalanga embombela nengingqi phaya ezikufuphi ngo-24 degrees osemhle kakhulu phaya kwasekuseni kanti ngorhatya kwakhona phaya koSekunda lishumi nje elinesibhozo nalo lisazolile. Kanti yona imeko kwakhona phaya eNorthwest eMahikeng ngamashumi kuxole kamandi kakhulu emzonzulo phaa ngomso kanti loo meko kisenjalo phaya koRustenburg ko-22 degrees.
masijoka ke mzontsundu apha ekhaya uba imeko phaya eNorthern Cape yenza njani phaa koKimberley lishumi kwakhona likhatshwa sisixhenxe elikoke kamandi kwakhona phaa sekuseni ngomso kanti kube bufana ke naphaya ko-Appington ngo-21 degrees naye akakabi kwahlaba ukanti bona benjenje phaya eNtshona Koloni eKapa neziphaluka lishumi nje linesithandathu lezilo kakhulu ke elimathumbandaka kwasekuseni ngomso kanti sayivala siqukumbela imozulu ngeGeorge ngo-16 degrees wamafu nje angephi bethuna ndikuqonda ingomzi bamvela asemna ndikuthanda kangaka xesha elimyoli Mamthembi ithini imeko yezantyalantyala eNtshona Koloni ziphela nini? Well madikana noxazi ngazona namhlanje ebusuku zona zingabuya ziqhube kwakhona de yonke impelaviki umbukelo seKapa makaqhubekeke azikhusele Nkosi kakhulu. Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube kamnandi mawethu.